Un die Hör wie der Fegerlsinger. Was hammer da? Eine Leiter, Gott sei Dank. Un ich seh Tageslicht, schön. Geil. Oh Gott, schön, Sonne. Jetzt bin ich in der Vorstadt, schön. Geil. Un da wohnt der Simon irgendwo. Um en Speicherpunkt. Ich bräuchte eigentlich Medi. Was is los, ha? Oh, schau dir das an. Das hat nix Gutes, ha? Eine Schrotflinte. Wahrscheinlich gibt noch Ärger. Umsonst liegt die net da. Is immer so. Wohn ich da, ha? Da wohn ich scheinbar net. Da hammer wieder Muni. Un jeder fahrt Audi, gell? Irgendwie. Ein Medikit, scheiße. Jetzt wirf ich. Scheiße. Brauch ich die Ding noch? Meine Taschenlampen. Das is die Frage, gell? Sehn mer schon, ob's ein Fehler war. Was? Was war das jetzt, ha? Wer schießt? Wo bist du? Schütze. Das is schön, er zaubert. Genug gezaubert. Ja, pass mal auf, komm ich da uff, ha? Oh Gott, schön, ein MG. Wer ich narrisch? Ja, pass auf, jetzt wenn ich die wegwirf und wieder die nemm, is mir das fast lieber, gell? Das MG muss ich leider da liegen lassen, ha? Hilft nix. Ich hab keinen Platz mehr dafür. Schau dir einmal, der Lausbub. Ab in den Kindergarten. Wer? Treibst denn du da? Spielst du mit dem Messer? Der Spaß ist vorbei. Was gibt's denn da hinten, ha? Ein Vorschlaghammer. Gottes Willen. Wo wohn ich? In so einem Container? Scheinbar net. Wo geht's denn weiter, schön? Wohn ich vielleicht da? Es is stockfinster, schön. Achso, da is hell. Ich mein, ich brauch meine Taschenlampen. Pass auf. Muni. Oh, schön. Bossfight, ha? Du wohnst aber net da, gell? Wo net? Oder? Wo net da? Wer grunzt? Das is doch widder so a Bett, ha? Außi do! Hausierer! Und hammer Muni für das M16. Aber das hab ich net dabei. Was? Oh, Gottes Willen. Da is er schun. Der Saubär. Sag einmal. Unverschämter Kerl, du. So, abgestürzt. Und da hinten steht noch einer mit der Knarre schun. Ach so, da is noch einer schun. Stürzt ab. Gut, weg is er. Ne, da vorne schun. Ein Kopfschuss, pass auf. Siehst das? Der lässt sich die Sache nochmal durch den Kopf gehen. Medikit, oh, jetzt werden wir verwöhnt. Und da is die Feuerwehr. Aber ich befürchte, ich komm da net vorbei. Er will wahrscheinlich, dass ich da durchkrieche. Jemand herin! Bin grad auf dem Weg nach Hause. Was, von der Garage kommt man da raus? Ach so, natürlich. Hinterausgang. Oh, die Atmosphäre setzt ei, ha? Ja, wo muss ich jetzt hin, ha? Wo wohn ich eigentlich? Und da hammer, oh, Muni. 27 Schuss. Um Gottes Willen. Das klingt nach einem großen Boss halt, ha? Bei so viel Muni. Ich hab mittlerweile drei Magazine fürs M16 gefunden. Wohnen die da? Aa net. Wohnt da eigentlich irgendwer? Ich hab noch keine alte Sau gesehen. Da mag ich wohnen. Aa net. Finally home. I hope Mom's okay. Was will er? Was war das jetzt? Er hofft, dass seine Mutter noch fit is. Ja, wenn da solche Kinderlein mit Messerchen rumlaufen, wird wahrscheinlich seine Mutter nimmer so fit sein. Außer sie hat eine doppelläufige daheim. Zur Erziehung. Wohn ich vielleicht da, ha? Schon, gell? Da sieht man eine. Mom? Mom! Where are you? Mom? Mom! Ja, die wird nicht da sein. Vielleicht is doch da, aber nimmer ganz so frisch. Ja, schön. Es schaut noch so ziemlich alles in Ordnung aus. Und da haben wir einen Speicherpunkt. Das heißt, ich muss einmal zwischenspeichern. Es könnte nämlich eventuell gleich Ärger geben. Befürchte ich. Was? Vielleicht ummert. Un jetzt gibt's einen Bossfight. Was? Der sagt bloß, ich sitz im Rollstuhl, ja? Ja, Gottes Willen. Un ich kämpf gegen was? Gegen Simon. Oh Gott, was mach ich denn jetzt? Mit dem Rollstuhl fahren. Oh Gott. Kann ja heiter werden. Was ist denn da los? Ist das der Hobbykeller? Kann ich da runnerfallen? Ich befürchte, ich muss den Simon erschießen. Aber sehr schnell bin ich nicht. Moment, wenden. Da lang. Un ich hab kein Medikit oder so. Das heißt, ich muss ihn mit vier Magazinen durchlöchern. Eins hab ich drin und drei auf Reserve. Oh Gott, alle schreien. Simon, wo bist du? Hier ist ein Henker. Der wird wahrscheinlich gleich irgendwo vürspringen, der, ich meine. Das meine war gar nicht so schlecht, ha? Simon, wo bist du? Bin auf die Fersen. Da rein, ja. Scheiße, leer. Un ich hab die Hälfte weggehad. Aber bin auch schon zur Hälfte kaputt. Ich glaub, das werd ich nicht schaffen. Ha? Das kann eng werden. Zudem, weil ich mich nicht heilen kann, gell? Hab nur ein Leben. Ich lad noch. Ich hab noch eins auf Reserve. Simon! Bleib stehen, da ist er. Du mieser Sack. Oh Gott, festgefahren. Pass auf, ich sollte vielleicht einmal geradeaus fahren. Ich fahr kreuz und quer. Oh Gott. Simon ist tot. I stopped myself from doing it, from committing suicide. But it didn't only leave me alive, it also left two police officers dead. I killed them. Shot them both. This was not supposed to happen. Doctors testified that I was having a psychosis, which means that my punishment won't be too hard for me to bear. I have to spend the rest of my life in a mental hospital, where nurses and doctors are taking care of me. They let me finish my book, and it has helped me a lot. I wrote a happy ending, just for myself. I feel better now. I am more at peace with myself, even though I'm still stuck in this wheelchair. But I accept that now. I can never forgive myself for shooting those two officers, though. But I have so many supportive people around me now, so I think I will be okay. Dr. Purnell is mentoring me and is watching my progress. I am lucky to have him. Sophie visits me every once in a while. When the doctors let her, that is. They still think her visits are too destabilizing for me and that it hinders my progress. I keep on telling her how sorry I am for making her life miserable every time she's here. She just laughs a bit and tells me to stop being so silly. But I can see the damage I've done to her in her eyes every time she looks at me. She found a new friend, one who is there for her and treats her right. I'm happy for her. Though I'll miss the good moments we've had, knowing that they'll never come back. I think this is a good time to close this book. It has changed my life forever. The end. Tja, un jetzt kommt der Abspann. Des war's mit Cry of Fear. Un ich muss sagen, es war en sehr geiler Survival-Horror-Shooter, gell? Besser als so manches Vollpreis-Game. Aber ihr könnt jetzt ausschalten, denn es gibt nix mehr. Bis dann und Servus.